FC Levadia poolkaitsja Mihkel Ainsalu on täna ülikindel 4-0 võit Kuressaare üle. Mis olid need korrektuurid, millega siis selle eelmise omavahelise kaotuse täna nii veenvaks võiduks pöörasite? Ma arvan, hea pikk kuni kodus ja ilma praami sõiduta, et värsked jalad ja tulime hea fookuse ja hea isuga peale ja mängisime väga meeskondlikult. No täna tõesti sõõt jooksis, võimalus tekkis, saite kohe ennast käima. Kas täna õnnestusid kõik asjad nii, nagu täpselt enne koosolekul ei räägitud? Päris kõiki õnnestunud, aga üldplaanis küll, et ma olen meeskond üle väga uhke, et pidasime mänguplaanis kinni ja kõik andsid endast sada. No sa ise said ka täna kirja kaks värava sõõtu, need diagonaalpallid seal keskelt Jakovlevi poolele toitsid päris hästi, teisel poolel andsid Mollole ka veel sõõdu. Ennast tunned praegu Levadia seal mängujoonises vist päris mugavalt? Absoluutselt. Praegu nüüd olete jälle tabelis Floraga võrdsel 60 punkti peal. Kuidas sina hindad, millises seisus te olete nüüd praegu, kus on see viimane neljas ring alanud, vahepealsed raskemad perioodid tundub, nagu oleksid selja taha jäänud? Võtame mäng korraga, et keskendume võitmisele ja üritame omad asjad ise ära teha, et teisi mitte vaadata. Et... Kui palju rõõmu see pakub, et täna jälle taga nullimäng ka? Ai, kindlasti Valnerile pakub see palju rõõmu ja kaitseliinile samamoodi, et nagu ma ütlesin, ma olen meeskond üle väga uhke. Aitäh nende jutudest ja palju edu!